Bonglang pen dali han. Puke, pintu lake. Hanserong pen hipi ingke lake, labang ke Thisorong man. Guys, welcome back to my YouTube channel, The Handsome Lily. Oh, neli ke han gitu na patang play. Kulote han ni ho. Thai ho. Hi u ta. Oh, Bonglang pen dali han. Puke, pintu lake. Hanserong pen hipi ingke lake, labang ke Thisorong man. Neli abang ke tun un-e yo, neli abang ke pu, neli ning so si ketun. Ya, kaban apa lang? Pu ke ya, ne chopo lo lake. Pu abang ke neli hem sar la. Mana kan pilih ada pilih. Nangplang dulu ta. Ya. An abang ke men-et lo jo. An abang ke men-et lo. Non la Bonglang pen dali han le menlo pulote la chutney abang bonai phitpo. A video abang le nangdun bom de. Dali pen Bonglang han abang ke rong-et lo, amat non abang ke chutney kebonai lo. Ya. Hanserong, pamuni lake thana chutney lake. Hanserong, anpar Thisorong man ke hipi do. Amo Bonglang pen dali han abang ke neli si tun, amat non abang ke chutney pen di phan tun thang sini pu, lang abang ke biri ke handa, biri ke biri ma. Ya. Ya, lapu abang e. Pitong cho ada ni. Ada kira lah. Ya. Guguni, lalu tu. Abang ke an tu sitame tang-et lo jo amat. Hong si de de neli abang ke charsa. Amat a video abang ke la-an chelo de, kai tu. Bye bye. Ajo kini de, ha sab sab ta.